1192 шықәса анҵәамҭазы Гагра ақалақьи араиони ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә рхы ианақәиҭыртә, Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум ақәҵарала иаԥҵан атәылахьчара аминистрреи арбџьармчқәа рштаб хадеи. Усҟан аминистр инапынҵақәа наигӡон Владимир Аршба, арбџьармчқәа рштаб хада анапхгара азиуан Сулҭан Сасналиев. Арбџьармчқәа раԥҵара рыцхә азгәаҭара иазкыз агәырӷьаратә еилатәара аҟны дықәгыло, аминистр Мираб Кьышьмариа дазааҭгылеит 26 шықәса рыҩныҵҟала аруаа знысыз амҩа аҭоурых. Иҳәеит уи шымариамыз, аха аԥсадгьыл бзиа избоз зегь реиԥш аруаагьы агәра шыргоз, аибашьраҿы аиааира ганы ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара шаиуаз. Иахьа аҳәынҭқарра ахьчара азҵаара аӡбараҿы аус еицыруеит Аԥснытәи Урыстәылатәи аруаа. Аминистрраҿы руалԥшьақәа нарыгӡоит арратә академиатә ҵара змоу афицарцәа. Иааидкылан арбџьармчқәа азыхиоуп аҳәынҭқарра ахьчара. Иахьа иашаҵәҟьаны арраҿ иҟоу ахәыҷқәа, солдатцәа, офицерцәа, агенералцәа гәык-ԥсыкала Аԥсынтәыла ахьчара азыҳәан иадгылоуп. Аԥхьа идгылақәаз убысҟан Сулҭан Сасналиев, Вова Аршба, Алик Аиба, Павел Арӡынба, Валера Аиба. Ирацәоуп, зегь угәалашәом, аха ахаангьы ҳхашҭрам иааӡам ҳҩызцәа ицахьоу. Иахьагьы зыԥсы ҭоу рџьабаа даараӡа пату ақәҵан, пату рықәаҳҵон. Ара итәоуп аҷкәынцәа зхызгахьоу аибашьра, изылшаз зегь ҟазҵо. Иҟоуп аҿар рацәаны арраҿы пату ақәызҵо, иахьа гәык-ԥсыкала Аԥсынтәыла иадгыло, иавагыло, аҳәынҭқарра аус иазҟазаны рхы мҩаԥырго. Рауль Џьумка-иԥа, иашаҵәҟьаны иахьа ар шәақәгәыӷыршәоуп. Ирылшоз зегь ҟарҵоит, ирылымшогьы ҟарҵоит. Ҳара ҳсолдатуп ҳҳәынҭқарра азыҳәан. Аилатәараҿы аруаа дрыдныҳәалеит Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Рауль Ҳаџьымба. Аԥсны арбџьар мчқәа ыҟан, иагьаанхоит ҳтәыла амилаҭтә шәарҭадара иашьагәыҭны. Ҳарҭ гәрагарала иаҳҳәар ҳалшоит, иахьа ҳар ишрылшо иарбанзаалак адәныҟатәи ашәарҭарақәа рҿагылара. Ҳар иаздырҳауеит рымчхара, рпрофессионалтә ԥышәа, рҟазара. Аԥсны арбџьармчқәа ркадртә еилазаара хаҭәаауеит Урыстәылатәи Афедерациа арратә ҵараиурҭақәа рҿы иазыҟарҵо аспециалистцәа ҿарацәа рыла. Ҳара ҳар ӡрыжәхеит ҳаԥсадгьыл ақырҭуа агрессорцәа рҟынтә ахақәиҭтәразы имҩаԥысуаз аидыслара хҟьанҭақәа раан, 1992–93 шықәсқәа рзы. Иахьа Аԥсны арбџьармчқәа рҿы арра маҵзура иахысуа аибашьцәа ҿарацәа иҭырҵаауеит, иагьаҿыԥшуеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра афырхацәа аӡәырҩ рԥышәа, ргәымшәара. Ҳара ҳари атәылахьчара аминистрреи раԥҵара ахыҵхырҭаҿы дгылан иналукааша ҳԥыза, ихьыԥшым аԥсуа ҳәынҭқарра ашьаҭаркыҩ Владислав Арӡынба. Ҳара ҳҳәынҭқарра ԥхьаҟатәи амчхара арӷәӷәара алзыршо ҭагылазаашьаны иҟоуп иаҳҩызоу Урыстәылеи Аԥсны рырратә ртехникатә усзеицура. Уи шьақәырӷәӷәоуп астратегиатә ҵакы змоу аиқәышаҳаҭра рыла. Гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит ҳажәлари Аԥсны ахьчацәа хьӡырҳәагақәеи иналукааша ари амш ныҳәа, Аԥсны арбџьар мчқәа раԥҵара амш. Аԥсны Ахада иусԥҟа инақәыршәаны, гәыԥҩык афицарцәа иранашьан Аиааиразы амедали Афырхаҵаразы аордени. Аҳамҭақәа дара рнапаҿы ириҭеит Рауль Ҳаџьымба. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаа Беслан Ҵәыџьбеи Владимир Ануеи аинрал-полковник ичынқәа рыҭан атәыла ахьчараҿы рылшамҭақәа рзы. Аруаа рыхьӡала убасгьы адныҳәалара ҟаҵан Жәлар Реизара ахьӡала. Приднестровие Молдавиатәи Ареспублика Ахада иусԥҟа инақәыршәаны, гәыԥҩык афицарцәа иранашьан Абжьаҟазаратә мчқәа 25 шықәса рхыҵра ҳәа хьӡыс измоу амедал. Атәылахьчара аминистр идҵала гәыԥҩык аруаа иранашьан амедалқәа, зҽалзкааз афицарцәа чынла ишьҭыхын. Аруаа убасгьы ирыдныҳәалеит Аԥсны Афырхаҵа аинрал-маиор Виачеслав Ешбеи ареспубликаҿы иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двиньянини. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.